Okay, tuloy-tuloy. Intay pa nagdadanggay. Ti programa tayo Damdamag ni Berto. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo. Kadito comment mo. Inanunsyo ti digiti lokal nga kumpanya, idi kalman, nga kisayan dati presyo digiti produkto a petrolyo aging 85 sentimos si kada litro, mangrugi na po into nubigat. Iti may sinang abiso, kinuna ti kumpanya, wano digiti nga kumpanya, nga kisayan dati presyo di gasolina, idi pinupulo, nga sentimos si kada litro, idinto nga makisayan ti 85 nga sentimos si kada litro ti kerosene. Okay. Gagiyim ka sa medyo haan niya makaanay. Dito yung nagnaton na kadito yung kisayenda. Okay, itultuloy tayo pagsasarita na po. Dito yung panag-rollback si presyo ng produkto na petrolyo. Hindi dito yung gundaway, makain naman tayo live and exclusive. Manen, ti madaydayo po nga provincial veterinarian ni Dr. Lloyd Valenzuela. Kumustahin tayo po ti monitor ti opisina na seknan iti African swine fever kalpasan na po nga dito ay kabangibang probinsya nga adamanin pa nagraira tinasaong peste or sakit dagiti tarakay na baboy. Doktor, naimbag nga malem mo, maraming salamat once again. Iti paay mo agundaway, iti programa tayo Damdamag ni Berto. Good afternoon, Doc. Good afternoon, Robert. Ngayon, Robert, kan kadagiti ang bayboyamet iti dati vlog mo. Okay. Yes. Okay, Doc, kumustahin mi man? Kumusta ti monitoring, ti opisina yo? Nga idadauluan nyo, iti African swine fever, Doc. Well, may pagkat ti African swine fever kay iti Ilocos Norte. Ongoing, dete makikuna nga surveillance activities. No surveillance no ko namin agalak kasama yung laboratory surveillance. Agalak ng iti samples si Dara together with the municipal agriculture officers, city veterinary officers sa iti kasta dagiti baboy nga tarakon tayo, may prove na awanti sakit na ijayan talugaryo. Pagsayaatan dahil ito'y apo kada iti lugar at may itikas na hanggang nagwaras na ikaso man na daglamlameng nga may isawan ni Dua. Kasi amo tayo, ado dagiti nagilameng ti tarakenda idi, at mabalin nga dagiti keep for life nga agi siyadda iti virus. So nga advisable ako, gunam-gunam ko, da kayong nagilimlim iti ko iti taraken yung pumidijay, reality check lang tayo. No mabalin kat i-dispose yo isudan. Ila ko yung idan, naglalo ka dagitay bula, at madaksangga sa tanti taga Pangasinan na po, isuman ti gapon, puon ken gapon, no apay nga adaman ti monitoring kada strict nga pag-cover ta iti panagalat ni Dara within 500 to 1,000 meters si Giant. Kasi ato na din nag-positive, according to ito, gagayam tayo, na itre-trace da, kada ididilang na usar, nga nailemeng dati. So, nag-survive ko na da, ngem apo, daksanggasap ta iso matmanti gapo, alleged nga gapo nga naggapuantity kasi sakit nga madamitat ta. Okay. So meaning to say, digiti na ilimeng idi nga apektado until now, si bibiyag digito yung mga usar da pailaeng nga iso ti kasla pagwarasan manen, tinasao nga klase ti sakit digiti tarakay na baboy, doktor. No, digiti nag-survive nga talaga nga pwede nga na-expose sila pero malakas ang resistensya da for adati virus kanya da pero hindi sila nagkasakit, no? So it is they are considered shredders. So naagi papas out lang kada di virus no kwano na-expose da tapos nag-survive da na ilemeng kung natay man lang kasi definitely no na-expose within the exposure area ilikat may call out damit. Ngayon na ilameng dagi jay, tapos nag-survive da jay lugar nga nakaipanan na, nag-survive da handa nga nagkasakit, napigsa resistensya da, po agi pang sa out dan tulatan ito impababadan, nagi pas out tulata iti virus. No? So nga masapol nga i-dispose tayo dagi jay, ang panibago tayo. Ititaraknen tayo. And dapat, haan nga basta-basta agisarnet, iti baboy nga taraknen nyo italugaryo. Tinaduma ako, pinalampas dati 90 days
hanggang 100 hanggang 1 year pa ikit di nga nasursurok dagiti adda ti babuyan na kaya nga ang repopulation nga programa ti provincial government itata babaen ken ni Apo Governor ken inaponeran met dagiti sanggunian panlalawigan members tayo nga anday matiti liderato ni Apo Vice Gobernador ket ganan matetest dagiti maibumbunong tayo ito'y lugar tayo iso nga rod nga adda di may isang nga nagurnong iti Papoy Apo ket ito'y may isang barangay dito'y Lawag City nga di kumakit ibunong mi imdak sanggasat na test mi nag-positive met tinasuro nga nasurok ka gudwa nga samples dagiti naipul nga samples iso nga naipatest mi di region the same naipatest mi Manila di the same so nga nag-call out tayo ito nga lugar idi. Kat DJ nga lugar no saan da nga nagdaldalos, nag-disinfect, iti unag ti sabihin mo several months nga haangag karga, yun pwede nga mapukaw tayo DJ virus. Lakit din na ang daldalos dag, di-disinfect ka na yun. Yan no, sa danto lagdalos, sa danto disinfect, ito ng kargada manen, hunting yung sigurado na dapat aglamlembeng ng virus in Chai. So nga, kadagiti may bumbuno nga po 100% at kadagiti laboratory samples nga naalag ta, ken na test ito yan tayo, iso nga assured kami met nga nagyawat kadagiti babaen tayo pig repopulation tayo. Okay. Doktor, so meaning to say, digiti na ilimeng ko nayo, so from the day nga naapektaran digito, pay handa nga na tayo, but still nga adda di virus ka di nasa so lifetime ka di nga taraken, nga adda king pana di nga virus, Dok? Adda posibilidad na nga agiwaras latta iti virus kasi nakaproduce iso na ti panglaban na so nga hangon pa kita senyales ngem no once nga kimapsot iso na mabaling iso ti puon kan gapo di tay nga ammo so kasi ti COVID virus di tay makita di virus hande nga masinuno unless i-test kayo babaan ka dagitay RT-PCR no kana po hanga dito si PCR lang uso sa remedyo nga pang-screen. So nga i-dispose tayo laangen dagita nga tarakyan tayo and make sure nga dalusan nyo disinfektaran nyo dagita lugar nga nagigyanan dagitay nag-survive. Tapos tikas tamo sigurado tayo awan digit tarakyan ay awan digit virus itan. Okay. From the word i-dispose ilako kasi Dok. Nuwan kan mabalin kat parchanda within consume with iparchanda iti slaughterhouse ngem i-consume daw within the barangay. Kasi ganun yung ginawa natin, hindi nagkaroon tayo iti reinfection di Burgos ken ti Badok. Dakkel ayaman mi kadagi taga Ureti Solsona idi. Dakkel ayaman mi kadagi tallo nga munisipyo lalo ka dagay yan ti affected nga barangays kasi napintas ti panakiken ng mayat da kada tayo nag-test and destroy kami dayjay ti panawen nga mabalin ti test and destroy apo nag-test and destroy kami ket kasi na po just na control me within 15 days within 21 days 1 month awan to mag-record di except kini sa iti Burgos nga na-call out met nga dagos so na-control met lang nga dagos di Okay. So nag-yellow zone tayo, yellow zone, kaya ongoing na ang ating pig repopulation. No in kaso apo, kasi amo, kada na kita ang bunong-bunong, no in kaso, saan mo na-test din dyan, ipwersayo nga awat nga ibaga kanya da nga di may awaten na awan ti test na ko nayo. Kasi legitimate ang prove na dati nabatbati pa when dati makita tayo nga ASF virus kada kita tarakyan iawat da kanyayo. Okay. Pagka i-consume nila within the barangay, is it considered safe nga saan na makaakar although digiti na ilimeng nga kuno tayo nga posible nga naapektaran Dok? As long as haanda nga ipakpakan dagiti tira-tirada when nabugasan da iti karne as long as napitas pa nag-dispose da kaya nagugasan da nga haan nga agdalan ka dagiti baboyan da as much as possible nadalus bago dang mapanampakan dalusan damit ti bagida tigit imada sa balik yung saranda nga butas si jenja uneg ti pagtartarak nanda iti kasta
biosecurity compliant kayo ang magtartamaker. Haan nga physical nga requirements lang ti kasapulan tayo iti biosecurity nga dagitay net lang awan sarsarbina dagita pinagnenet iti kulkulungan nyo no daytay ugali tayo di tayo met baliwan yan so ti panagtaraken iti baboy itatan i-level up tayo mamet kasla iti panagmula iti pagay namin ano nga nagsukat ti teknolohiya ti panagmula pagay yan dagiti teknolohiya ti panagtaraken ti baboy jakam mo adapay lang lagi tayo makita mi nga SSS Xeroxal Salamagi or adapay lang dagitay makita mi nga kulungan awamet dete makuna nga pang control pagkadagi umay aggatang ita umay agpasyar tayong tabalbalay da awan dete makuna nga demarcation area hindi diyan piggery kundi diyan mabalin lang nga papanan dagi bisita at damit dagitay pailaang agayab ka dagitay aggatang ti baboy pastraken damat yan dagitay ti kulkulungan da haan ko makakasdayan ako tapmiti kas ma-avoid tayo laglagiban tayo ti slaughterhouse ti may sa kadagi critical areas nga papapanan dagitay apparently healthy and di tayo amon at dadala ng virus ket dagitay Peradalus venus at dagitay koridor Peradalus venus no hanyo nga mo nga dalusan nga nalaing kirkiran dayta kurung yo ken disinfektaran bago kay mapanagalan ay ket kung saan siya tayo laing apo aya kasi amo tayo may sakayo kadagi gapuon ken gapumet ti panagwaras ti sakit idi. Okay. So, kaya't nasa medyo gumanganay gay meten ti industriya. Doktor, gabata damit ting koridor, awan meten ti makungkunang kasla shortage, at the same time, dapat kita mangibagbagan niya, kasla bimaban ti live weight, Dok. Kinagpaisuan na yung shortage at dapat lang makikita tayo ng shortage na kasi yung volume ng mga consumption natin per capita index tayo versus the production tayo kaya dapat lang pagbababaan na in-include mi pa nga in compute dagitay simrek nga processed can for frozen imported no frozen nga imported no ko nami sa bali frozen nga lokal yung frozen nga lokal tinakabot mo bakit na naggapo iti dagiti areas nga at mga cases na tapos iti region 6 can region 7 when nakaanin dagiti areas kasi nagpositive adaman ko no positive da Batanggasan ken Bulacan Batangas ken Laguna ken iti Pangasinan adda dagiti madamadang kit kita intaapo dito so nga haan nga aling-aling ti panagtaraken ti baboy kasama dayjay daytay ugali tayo nga dapat baliwan tayo ken tay panag-implementar kadaytay physical as well as yung personal nga biosecurity. Okay, ma'am, tangay adda digiti kasdi nga risgo, especially corridors and damagik man kada kayo openen the whole province of Ilocos Norte nga mabalin nga isubli ti panagtaraken ti baboy, doktor? Sa ngayon, yes, no, DJ Farm ket biosecure na siya. So yun kaya nga amin digitay nag-request kanya ako governor so the agree ka dito ada dete criteria tayo nga dapat ma-evaluate dete biosecurity level babaen kadagiti kakadwa tayo iti munisipyo kasla iti municipal agriculture offices ken dete city veterinary offices city agriculture office Tilawag kasi awan pa iti city veterinarian so nga ito na da city veterinarian iso danto met mangigyam ka DJ may panggap iti production ti panagbababoyan kan health dagiti taraken kastamet nga iti panaka-implementar ti technical matters iti slaughterhouse. Dagiti functions ngamin apo ti city veterinarian. So kitaan tayo po nukasanon to DJ panaganayas met dagiti programa tayo kadagiti dagiti LGUs. Amok nga dagiti privado pay nga agiyaw-awat kuno iti baboy. Agpatulong kay lang kadagiti taga munisipyo apo kolekta kayo iti dara, mai-test kayo tapno. Assured kayo met nga mangyawat kada tataraken nga itadyo nga daytoy libre iti awan ti ASF nang. Libre amin dagiti apo no dati kat na adabas iti ere tayo nga magbayad ka DJ
DJ laboratory testing na, libre amin na po dagiti nga serbisyo. Nga iti ti opisina tayo manipod pa iding. Okay. Okay, so kasla kada kayo agibumbunong kayo ngem digiti talaga dimalandan ti umiso nga pan nakatest nga mai bilang ASF free digiti may bumbunong. What about digiti mapanlatag gumatang? Robert, adalang ti may isang ili nga gaputa magahulkan ti oras, ket adda dagiti baboy nga maibunong, ket adda met di ka adda ni Apo Governor. Iso nga ni request mi mismo iti syudad ti Batak, ta iso dati nang kolekta iti dara, ket negative di. I think nalpas di pa nang katest dagiti baboy nga naiawat ita idin. So hopefully met pati na i-report kanya tayo nga nakana nga panagsakit kasi dagiti dato mga na-report na sakit nga nagsakit ket natutusin at the expense of the negligence ko natay ko kahit ko mga igyaman di negligence kasi hamit mo ko na nga hag racer no kwa na ya so adalang naglanganan di isang hag racer nga inugrada nga handa patay lang. Okay. Kadagito nga gundaway dok parang nauuso na rin yung online na panaglako kadagitay biik wenno buryas so dapat di paggatangam dapat adda maipakita na nga examination result nga mangipakita ASF free di ilako na dok. Yes, si dadaan ti opisina mi nga mangkas kadagijay. Iso nga haan nga dako nino kati umeg kolekta apo da kayo nga technician ti fit companies kasi amokmet nga mo yung kolekta kasi ada dagitay nagayem tayo di ko nga nagpapatest umay da agpa-test la umay da submit ti samples na kolektan. So yung recording importante apo, reporting importante. Umay da lang ipatest no muna no kayat da nga ma-assure da kayo ti susi ipan nakakontrol ti ASF ken saan nga pa nag-refer ti ASF ti lugar tayo. Number one nga stakeholders tay kadagito dagiti hag racers mismo, may kadwa dagiti private technicians, may katlo dagiti corridors. Iso nga dagiti corridor magaladan ng certification yan ta barangay kung saan nila binili yon. Dagiti biik wala dagiti fattening nga mailako maparti iti slaughterhouse. So dapat dagiti meat inspectors kitain damit lang wala dagiti tauhan iti slaughterhouse kitain dan dagiti nga certification nga certifying nga dagiti nga tao ang amuda residente dita dagiti pagpapabuyan na kasi admo tayo dagiti taga sa bali nga ili ang TNT babuyan da ket adati sa bali nga ili. So ti pagalaan da di certification di jay nagapon na nga barangay. No? So certification ni barangay official nga dayjay nga babuyan, dayjay nga baboy nagkapo iti babuyan nga kukuha ni Juan de la Cruz nga masapulan ti babuyan na iti barangay. So and so iti ili ti whatever nga ili. Ket dapat nga adda ti certification ni MAU kasi dayjay ti kaslar shipping permit na nukan. DJ certification ni MAU nga apparently healthy nga idi maibiyahe DJ apparently healthy dagiti animales nga umalati iti sa bali nga lugar. Ket nawan ti laboratory test na mabalin pa nga isot rason nga mapasubli DJ baboy at may isang na pasarun mi iti bado ay iti bata crossing naganan in request ko ti City Veterinary Office ngem gapit taksangga sa tausaran dapat tinagang ko iso nga kitiritat DJ papanan na nga dapat nga mabantayan DJ kasi no maulit-ulit dito ay mabalintay itong usaran dito ordinansa tayo ken dagitay na dumado mga legal matters nga pang call iti attention dito iso nga in call committee attention DJ malamang nga nagapuan na nga ibagada nga nagapuan na pina-verify ko no to DJ certification nga inisyo ni alleged nga inisyo ni kapitan maamuan tayo tata nagmi-meeting lang ako. Okay. Since kasjeti proseso doktor digiti pakaisang petan digiti nga buryas digiti barangay officials do they have the right nga claim when numangkita the certification from the barangay nga gapuan na dok? Yes, definitely this is a community based
disease prevention natin ako. Iso nga involved dapat dagiti barangay officials na dasumsumrek iti lugar yung mababoy nagapo iti sa balingan lugar. You all have the right nga mangkita ipa-return to sender ninyo, i-return to origin ninyo data, ipa-blatter yung mga barangay kan ti pulisya, ipakaampo yun ka itimaw. Tapos kasta sandang agulit-ulit nga garamit iti kastoy. Adda karapatan ni karuba, adda karapatan ni barangay officials nga kita kadagiti nga bambanag ako. Okay. Yung certification coming from the barangay nga kadidi paggapuan na is it masapol nga paboran, aprobaran DJ Municipal Agriculture Office or veterinarian, Doc? Yung agapo sa GMAO office, yung city vet, yun yung kaslapan naka-shipping document na. Kasi ipakaammo ni MAO, no patining data, ipakakaampo dano ka iti, umay kumalawag, ipakaampo dano ka, ada dito communication na-establish ni the mga MAOs di giant. When dito, mapantay slaughterhouse, even the city meat inspector apo na di giant. So nga, ganun yung nangyayari sa mga ibang shipments. Pero dapat i-institutionalize na dito ako. Dagiti barangay officials, look out yun dito ako no agkaroon iti cases ti ASF italog lugar tayo kasi you have all the right nga mangkita ka DJ quality DJ papeles di shipment mo kompleto na saan. Okay, so from barangay certification coming from barangay notar na nga DJ nga baboy aggapo iti kastoy nga farm dito masarakan ditoy then from that mapan ken ni MAO. Yes. Okay. No adame ti right net ni MAO no may na mapan-inspect di farm. When saan adame di history da no di nga farmer ket cooperative. Manaki kooperar kadagiti programa ti munisipyo na test no iso and then pwede kasi namin i-test doon sa site pwede namin kasi kunyari inipon awangan hindi tema ko na nga legal nga auction market legal nga pooling place ti Burias ito yan kayo kapot taag kasapulan dagiti na dumadumang LGUs iti dete pag-replenish damat kadagiti stocks da iso nga malinis lakit di awan ti kargana di nga mga baboyan awan lakit di kargana pulos malinlinisan madaldalusan madidisinfect iso di dyan nung kati-request ti munisipyo mo mabalindang ang pagkitain. So, DJ papanan na, destino na, mabalin nga ije nung at pakakolektaran na, ngayam adda da DJ documents. Kas laka DJ na udi nga imbunong mi iti Banna, Ken Marcos, nagapo iti Pidig, pinavalidate mi pa, no, adda titakong, dagay adda DJ pagpamganakan, dagay alets nga nainagan ka DJ nga dokumento sa nagapot ti barangay. Okay. Dok, maraming salamat. Ngim na dapat rito kahit yung pakamo ka rito dumdungay. Gagbuy-buya ka dito iti agundaway. Seklan iti dito, especially di alagaden. Doctor, go ahead. Yes. Haan lang ASF, Gayam Robert. Yes. Pati rabies ako, community-based nga, community action dapat di mangyari ka dito. No walay dagiti aso yo dagiti barangay officials they all have the right nga multaan da kayo at dati penalty na under the Republic Act 9482 nga ti penalty dagiti awan ti kulungan na ang mabakunaan ket 2,000 pesos ti madimangigalot kadagiti taraken na nurumwar iti inaladan da 500 pesos dagiti dagiti owners nga mangtulong kada na biktima iti kagat ti aso da 10,000 pesos. No DJ pet owner ket di na kayat nga iput under observation di aso na when pinakita nga dinisponer na nga di na oras nga na observer di aso within the observation period tayo dapay penalty na met apo nga agbalor iti 25,000 pesos. Iso nga no dati Republic Act 94, dati Republic Act ako nga 9482 Anti-Rabies Act of the Philippines. Dati ket usaren DJ na kinaso ako DJ
nakakita ka DJ naglabsing nga aso na, DJ naglabsing ka DJ di na panang DJ ko pinang bakuna ket nilabsing DJ nga mabaling nga usaren ni implementer DJ nga law tapno iti kasta ket mamulta DJ nga naglabsing ka dito nga pag-alagadan. Okay. Thank you, Doktor. Maraming salamat po. Okay, thank you.